karbi la marjan lagi kadu ka wei semai kelang ning hang la sinon archer ding kloye phi ko la marjan ki mi isi nang klang thipo labang so la marjan men lagi kham khe la si ke paklang ponji dem lagi galaxy cinema hall di phuala baji hini pen baji pho angbong si paklang ponji la pen ka release year ni laka tarik ing koi pen la pen tarik ing koi pen chenglok tarik ing koi ra phlian ke paklang pon thor po la sinang li tum semai lang don tha la trailer ke lang man semai li tum chini labang so la marjan ko an lang mejima de cinematography sama lang me pek editing la pen ang ton clarity to ho la pen action sequence la hoi same lang me pek ji la si ilitum same an so se ka phrang on thek ji phan support don la karbi la marjan same an so se akang to yang deng pali don la la sinili ka chuning riji ke lan belo ilitum same cheto don ho ne ke lang don pen la pen share non bang di kaprek la Hindi English la marjana tumle kache thang o son thak thak si itum karbi atum same un an pache thang onang la pen paching tholo ne kardon